Apa yang bisa lo? Lambat main lo. Ông bảo ông này phần sao được tiền lắm nhỉ? Và nên có khi bắt đầu có thật đấy được không? Kalau satu apa? Oke. Nah, chicken kita. Kardom Pajir Mila Lapen Nilitum Karbi Chokamara Song Karbi Employees Association Central Committee Lapen ke Wolongkom Aji Journal Committee Ahin Dextemi Nanglutung Ahin Putot Kardom Pajir Mila Lapen thank you Kardom Pajir Mila Nilitum Pini Ladak Karbi Employee Association Mate Karbi Chokamara Song Central Committee Lapen ke Wolongkom Aji Karbi Employee Association Journal Committee Chingrum Petpen Nilitum non ke bangji la ingkoi atha hong kebra ke thom la bangso karbi la meda mai pi ladak ke padu pondoji la siladak along ka chitu our side claim dunang kuneli room central committee la pen bolongkom aji la bangso national committee kadu kobe achok pamar campaign waisi pini la bangso ni phai internet cap ani la bangso side ke pachun konji phan ni tum ladak wanglo la so teng sin niletum kaching wai teng pen ke pachim punji phasi niletum choka mar do an system la dang chi tong si niletum ke pangthir pen chenglok la pen ke aku thek an la dak karbi la meta mai ame pi pachun ke messenger phan kachekto ang deng tin setame la so kachiram din dia phan pusin niletum la dak wai la si niletum athipi bang ke la hello la si niletum nadon karbi la meta mai pi kona long setame angkang pi karbi na hok le do setame Elitum alamet aki ke pachana long ke katu wis tami chitu dimangi elitum hello khai amoy arbunglo lasi abang solong setame katu weda wang petan anso se chitu konang po elitum lamet lamchong lam iki irthe dang pa huklong dia phan tosin elitum ta thekthida sita asabe sita elitum karbi chokamara song ba sta kachira dungi phan na ni ang chitu dumlo kardom Wolongkom Aji karbi jutongan kamalong Karbi Employees Association Central Committee hin pen kacitong asai mate pangthir asai ini pacira pen tundak kacitong asai pacuniman cingrum lo lasi las pangso lam the kacingrum kenang sot kamat hagala pu hello pening karbi lameda de ningkan segme te ingdeng thokre pragathom ningkan segme pi non ke bangbom Arkoi siklon nipai ingkoi rapipen ingkoi soksian bedak arbistua klamlong padupon po basala bangso ke padupon long karbeng long atau kanu kedu milit ni hang nirep nitu kaperan pada karbeng long pedang pan kedu Sonitpur district Kasar district Meghalaya state long kedu karbitum Manipur long kedu karbitum setame ladak lamet lamchong cepate baga cepaklang long ketongon pan atom tak sik dulu pasin tu bertalong tu lapen la sumbang sonil tu bini pang thira sai lapen ke cetua sai ke klem mata la bangso message alang litu malawan setame ke palit gam petji phat pak Kamrup district long setame Nagaon district Huzai district long tu karbitum tu alo tu alo kedua karbitum setame karbi alam lamet lamchong anso se pacing thur thai ketok kelang peceng lok nimrokom pen kecil aron barim lahai ke pacan ketok pen pacit thang dia phan sin tun bini lepas selesai ke deng pot lasi bini dak cetong Karbi Employees Central Committee lapen Wolongkom Aji Karbi Employees Journal Committee tum katu ke tak cetong pacoro lok pada pan setel lapen partama la press media tu masuk dengan tu mahin pen ningak long akarom pajir pon pan sedeli lam thebang ke ninja poni chalo choro pontung tolang Karbi Employees Association Central Committee bentum choro pontung ladak langper MSC bate Karbi Autonomous Council EM ke hai Modhuram lekthe sarfan me ningak long bentum Karbi Employees Central Committee ahin pen Wolongkom Karbi Employees Association Central Committee hin bentum alang pan ningak long ben ka choro pajir pono atheke alang kabori laben ladak langper aradatum entebok terai singason puran fuluni hawarong tutumon dode sangse ani bak ke klem madam langper alu pedang an hampang song do sila hampang song tin setamel bangso labet
ingdeng thongke braket thom ka pachun pe meji phan do de sang sa ni bang ke klem ke dam loka char la song pa cheng lok kar bi twa suma song pa cheng lok tlang phera lo motote la ham phang song ke do an se do ani wang ta tak klem ke dam do de sang se pin do ta si non ni ta thi hek lo non la bang so anam ani setame mesen pen la bang so asai pachun bori phal dum Kardom kardi tapi dulu, tapi ning thelo, motor bokan nanti ni eti pusi ning thelo, tapi kijutu si putot sar inisiatif ke en, tapi dakar bila merame pepu sarkam singan se amat sedang dak sedo alang dan nibang dak kam kuan si kicun ce nibang dak celang wer sialang tuan curo parno si iltum la KIA Central Committee hin pen ladak la bokolia Journal Committee ahit pen akiro lansi pipon pen eli non bagi lansi lamthet cini pon tencap niltum ahin mere kerap niltum si kamat dolo la non ke bang bom deng thong ke thom khan ke niltum langa ok pada kerap dunia phantum kamat hapon dolo langa ok kerap dunia phan lapen kijun lak pendek lason kenang sot ahai sate unti mang niltum mau kecing waitang dolo pen rap dunji Central Committee masar mati Regional Committee Central Committee tak Journal Committee unan bori itu lola tum dak pen salajong alak tum pidun po